Tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai si mai al whaafonga whaapoponga o nā tamua i nei aso. O le talalata mai o le wao leo le ngātai whale, a le malo New Zealand lea na paulia, sa sawa nei le afi mata oto ai nei le ngātai whale o si umu. E o mai le taimi o tātou talafou i le so. Aso valo o ke topa, mai le tātou pa anga o lo le ngātai whale i si umu. E le se sua u o mōli mawina le mama mai le waa o le ngātai whale a New Zealand. Lea o lo ngoto ai le alo si umu talu mai le pō le asto na ina te anei. E ui o whita na whenga iai ma le vaenga la vea i a le fesa. Ma le ofisa o leo, ai o wa ula iti na lau ua nea i uta sei lai fitus fulli ma o le waa. E au fiai ali i papoto wha apitoa ma isi e tunuu. Na iai umai lunga o le waa. Mo le whaia leo su enga o le ngātai whale o le nofuanga tonu. Mo le saonga le mu. Lea o le awha mautu iai le tupo Peritania Charles Setonu. Ma le masiofo Camilla i le taimi o le Fontainele. A tai o malo le tau plenga le Jocom. I le asolua tasi le asolua ono le masina le nei. Ua whaasoloina malanga mai leo popoto whaapitoa mai New Zealand ma ausetali e wā ilia. Moni waenga e mawhai ai o na whaasao ma whaaua iai suenga. I le mafua anga o le whaale tonu le wā. Peitai. O le ua tau la i nei le ai an malo New Zealand. Ai o Samoa. I le puipuinga o le tātou ngātai whale. O se taimi o na tātou wo atu le iai ma maua mai ai seisi atoanga. O a fianga o le ngātai whale o le fianga o si umupo le tu malo fo ilea. Ai o nuu la lata ane iai. O lo tau fia i pēl fal maliu al mali e tua tanu mawhili le lua i tua sivi. Le tino maliu o le tamae 5 sulfata usanga o manase ma whangamalo. E whaatali ai se whaatanunga ma le whaamsinonga o maliu. Mo le isi la asanga il whaatananga i te wai se tino maliu. O le tamale i atu vale tau wasa o maa salomia. Na a fialo na soifua mai se whaalavelave tau ta vale. Ina ua tātou fasilingia le fionga sui komisina o mtanga luenga o leo. Le sunga papali i Mona Lisa tia iketi. Ma ia sauno o le tele o whalavelave tau ta vale. Ua whaia lava tau tonga e sa ili ele mafua anga o le maliu. Mai o lo talia fo isa whaatonunga mo le whaamsino maliu mo lea mata upu. Ai o le aveta vale o maa salomia. Na mo lia i lava e leo i le pole sto na ina tupo el whalavelave i whangamalo i savai. Mai o lo tau fiai i lalo o le vainga. Ale mtanga luenga o leo mfalpui tanu malala. Ai o le tama ua maliu whaafose i le sunga tu vale ta wasa. E whainga luenga al faltali malo le savai i Lagoon Resort i Whangamalo. I le itu lau al faltali malo o lo mori mawina mai ai le whaate ia o lātou. I le maliu whaafose i ai o le tama ia tu vale. O se uo mamai al au whainga luenga. Ai o se tuangane foi ia i lātou o le amision na fōlinga tau sa afia. Loto alofa malinga lue malosi. Mo lātou whaafetai ai lana au nanga i le savai i Lagoon Resort. O inisi o tala, e mawhai lava o na whaaunga e tō tino ma le pulenga o le RSA, le Return Services Association i Samoa. Lo lātou maota i talano le wati i le taulanga ia pia. Nau tātou fasilingia le fionga le whaulo le RSA i le taimi nei o le suipa le mia le fionga tuala Iosefo Bonifacio. I se talalata mai o le fale ma le whanua. O lo o iai lea maota o lasi o na tala i le taulanga. Mai a saunoa mai ai na tau mawhai lava nisi i tausanga ua tuana i e tā ofi. O na toe whaonga i le RSA lo na fale. Ai sa whaauau lava, o na iai mea whai, ale asosi. Mai whaauau ai lava, o na o lātou whaonga lo lātou maota lea peitai. E fōlinga mai ua tāo fia. E le Land Board, i lalo le Lands and Survey, lea ua lātou whaalea o ngai nai le lisi. Ale Tatiana, mai le toe whaonga ina o le fale leo le RSA. O le fale o lo otu i lunga o le whanua o le malo. Mai ua whaasala waisatasi e fia whaia sanatina e na whanua. Walata ina mai asa ngā luenga tele le o whai tautau sanga o whaia iai suenga ma whaawasenga i estete po o whanua. O lau ele patino i le sa avea maulua i whaa o le malo tutotasi o Samoa. Mali e toa tanu mawhili Leilua. E le tuli loa ina o lea suenga na tātou fasilingi ai le sui o le ainga. E iai fo ilo na sootanga ai o se tasi o ea o estete o lo tā pena nei. Ma maua mai ai le tātou kopi o nāwha maumaunga. Walata ina mai a tā pena. Ele ma mea tō tino tau i alo mali e toa tanu mawhili Leilua. Peitai estete i manonauta. E tolu fale api o le fale tali malo le Levasa Resort. O loo a afia ma fesilingia o na tupe maua i lea suenga. Talu i le mōli mau o le fuafanua. E pe o na wha mawina o loo iei vaenga o nā fale nofo.
o lo o ilunga o le ele pe ona suesueina. I wha maunga e pe ona o tātou umia mai le tasi o ea o nā ele e iai i lātou po o beneficiaries o e stete a mali atoa. Ua mana na o e wha amuta le lisi a le whaletari malo. I le vaenga o le lātou whanua. O lo o aafia i whale nofo e pe o tā ua ilunga le tasi lua maleiva. Talu, ua whaitautau sanga ele a e se wha maunga o ni tupe maua mai nā vaenga o le ele. O lo o aafia atu i tula ngā whale o tā ua ilunga. Ua whautua ina i le ofisa tau si mawaenga ina ia wha awauloa le ngā luenga e alo ia i le wha wasenga ina o le nā vaenga o le estete mo isi vaenga o lo nofo po o isi vaenga o le nofo alo e benefiti mai ai. O le antatou tuli loa pea tā penanga le ofisa tau si mawaenga malo le mali e toa tanu mawhili le lua o lo o benefiti estete le ulua i whaao o le malo tuto o tasi o Samoa. O le masina o me aso sultasi lua o ofitu le ana tu umalo ai tu sol se fulu fitu tau sanga taluai ai o lo o talia pea ma le toa su enga wha awau estete pe ona ta uai lunga. Haftai lau whaafonga anga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tula mana tamua. Haftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoe fo ia.